Inshuti zanje bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, ndabahaye amahoro. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankuka, muramenyereye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ego, uyu munsi tuyaga iki? Ego, tubandanya ku nkuru kumwe abarundi bama batera inkuru bariko barinezereza bicaye hamwe bagirwa n'ikiyago. Ubuheruka rero nabateye agakuru ka Inarunyonga, uyu munsi tubandanya n'agakuru k'umusore yaragwaye mu mutwe. Aho hambere imvugo bakoresha bavuga ngo n'umusazi. Umuntu afise ingorane zo mu mutwe bavuga ngo n'umusazi. Vyagenze gute? Harabaye umuhungu w'umusore, hanyuma babona yuko ageze urugo. Mugabo rero kubera yarafise ingorane yo mu mutwe, umuryango warabandanije uramufasha, urarondera ingene yoshobora kuvurwa. Baramuvuza, haragera igihe barabona yuko yatoye mitende, ubu baravuga ati ubu turabona yuko ubwenge bwagarutse, arashobora kubaka urwiwe. Reka rero tumufashe ashobore kubaka urwiwe. Aho hambere rero hahise mu mico kama y'Uburundi, si umuhungu yironderera umugeni nk'uko tubizi ubu, aho umuhungu ashobora kugenda akirehereza umukobwa yashimye. Ico gihe rero base amufise canke se wabo nibo bagenda bakamurondera umugeni, hanyuma bakamukwera urubanza rukaba. Nuko rero baragiye baramurondera umugeni, harageze ku munsi w'urubanza. Urubanza rero rugeze, niho rero bazana umugeni, abantu abaherekeza n'abandi bose batumire mu rubanza baraza, baranwa, baratamba, baratarika. Haragera rero yuko bataha kugira ngo bahe agatiro ba bageni. Niho rero yabona wa musore yabona bahagurutse batashe, niho babona bahanga ati yemwe yemwe yemwe, nabo bati bati reka barya baratashe, ati ubabarira iki? Nawe ati reka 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 bahamagare bahamagare bahamagare. Batoya bati wewe guma ikibanza cawe. Niho bamubaza ati none barya abantu ko wabahamagara ubaronderera iki? Kuko yabahamagara cane abagomba kubakurikira, bati oya we guma ikibanza, ahubwo tubwire tuze kubabwira nimba ari ico ubona kitagenda neza. Nawe ati nagoma ndababwire ko bibagiriye umuntu ngaha. Urumva abantu bose barumirwa ati bwa bundi wa wundi twarondereye umugeni ntarakira, harageze ko tuja mu vyamu tukarondera n'ubundi agasabirwa ariko gati kugira ngo abandanye akire neza. Nuko rero bakunzi b'imico n'akaranga vy'Uburundi, nuko abarundi bakunda gutera amabayaga. Ego, aho naho bafatiye kuwo musore yari afise ubugwayi bwo mu mutwe, bamuzaniye umugeni, babandi bamuzanye abaherekeza batashe, nawe ati oya, ahubwo bibagiriye umuntu hano. Wewe ntiyatawe yuko uwo basize ngaho ariwe mugeni wiwe. Murakoze rero, mugire amahoro. Nuko abarundi hambere bayaga, hanyuma rero nkaho uwo bateye agakuru yaranezerwa agatwenga bakagatwenga. Nuko rero ubuzima bwari bwubatse, harimwo kwinezereza, harimwo gutwenga, ariko kandi hakaba harimwo n'inyigisho. Murakoze rero, mugire amahoro.